My people, una well done. I salute una gidigba. Omo, something dey happen here. As e dey go right now, we like am. Una dey hear me so? Dem don come let us know wetin dey play. I do one video yesterday when I come show people say Sam Larry and Naira Marley, they actually go court, the magistrate court wey dey for Yaba. When they do that one finish, the updates now I come tell una right now. The court don say they need to remand Sam Larry and Naira Marley for 21 days in order for them to be able to carry out investigation as to wetin kpai Mohbad. So wetin come equally dey be say this court when e say make dem remand them for 21 days, the police sef they come equally add jara to the 21 days. They come say they go make am 30 days so that they will fit get full investigation, you know, from these two people. So na wetin dey be that. So e go better make I just read am make una hear how the matter take play. They say court orders Naira Marley and Sam Larry to be remanded in custody for 21 days. Magistrate court sitting in Yaba area of Lagos State issues an order for singer Azeez Fashola, popularly known as Naira Marley, and a Lagos socialite, Balogun Eletu, alias Sam Larry, to be remanded in police custody. The Lagos State Police Command has filed an application before the court for an order to remand the duo for 30 days pending the completion of the investigation into the controversial of singer Ileri Oluwa Oloba, aka Mohbad. Ruling on the application, the magistrate Adeola Olatunbosun ordered both men to be remanded for 21 days. Una dey hear matter. So right now, we go see wetin dey play. Make we see how these people want to defend themselves, how they want to talk wetin happen, and more so, we just pray make we actually get justice for this matter wey e dey play. Una go equally see say the duo, they don wear uniform wey dem dey wear for that place, you know, for Kirikiri. So the color wey they wear, I no understand am anyway. But whichever way, we wan say we appreciate the way wey police take dey do something now. But the truth be say we actually want make we get good result for everything wey happen. So my beloved people, I actually wanted to bring this information, make una know wetin dey play. I'll see you guys in my next video. Share this broadcast. And one more thing, please, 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 please. Anybody wey dey write anything for the comment section, please let it be constructive. Make una no write insultive words, please. I know why I dey talk am, because most of the video wey I don do, they don dey flag the video up because of the comments wey people dey write. If una wan talk about say the person don go meet Baba God, una fit say kpai. Make una use language wey be say they no go understand. My people, please, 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 do me one favor and do yourself a favor so that we fit dey talk wetin dey play. You know, a lot of the videos wey I do, they dey flag them. Please, make una dey very careful so that una no go fit dey come dey get information, because if they dey do am like that, they dey flag my video, I no go wan come dey talk because it take me time to build my page. So let's be careful in wetin we dey talk. Anything wey una wan write for the comment section, make una do am everything codedly. No be the one wey be say they go know wetin una dey talk. We wey be Africans, Nigeria, we know wetin una dey talk. Make una write am, you know, the way wey we go still understand. Make all these people, make dem no come dey say we no go fit dey post again. So my people, na so e be. Una well done, a good day. May Baba God make he bless una yafu yafu. One love. I'll see you guys in my next video. Have a nice day and bye.